Oke, kita ketemu lagi di channel YouTube saya, Dian Permana Dewi Official. Nah, pada video kali ini kita akan membahas mengenai cara untuk menghilangkan batuk dan pilek anak secara alami. Nah, sebelum lanjut, jangan lupa like, share, dan subscribe video ini.
beberapa cara atau metode yang dapat kita gunakan untuk mengobati batuk dan pilek anak secara alami. Semoga video ini dapat bermanfaat.